Ni sa vakacegu vinaka tale, na sema tu mai na yakavi vinaka nikua. Tomani tu na iotioti ni aua ni Vakadromusiga. Na Dredre Ga Mo Cegu, ka da vakavinavinaka na veitokoni vinaka. Temesi Kakaya. Taumada tale vei kemuni na sema tu mai na veiyasai vuravura, taumada, liu mada vei ira na tu mai na veiyasai vuravura, eratou sema tu mai na live stream ena veiyakavi taucoko sara. Vakabula tale vei kemuni na veiqaravi tu ena ruku ni porokaramu na NEC, Australia, New Zealand, vata kei na vei kemuni na sema tu mai na vanua levu Amerika, mai China, na gauna levu vakaVuli. Na veivanua eso ni tiko voli kina mai na wasa Pasifika. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Lomani lori taxi na minibus. Ni bula vinaka na pasidia, ni bula vinaka na noda ni veitokani voli mai kina ena yakavi nikua. Donu vakavinaka. Levu ra vakila tu na gauna qo na draki veisau. So era liliwa. Io. So era katakata. Dina sara. So era luva sigileti. Right. So era luva vava. Baleta na cava? Ni sa oso mai, sa vakamuta mai. Right. Na nodra gacagaca ni veiqaravi ena levu ni vanua e vaka. Alex, kemuni sa vakauraica ni sa vaka mera sa se yadudua mai na balabala. Isa. Se vulavula yadudua mai, e? Ko na nodratou sere na ligoligoni dela i tabu. Sa se na vuki moce na bogi. Donu vakavinaka. Sa se na kau vulavula, sega na kau tara. Se dua la me bau vakasaqa, se tutuvi ena vula i mataka. Sa toso na yabaki. Io, dina sara. Io, io, mo na kila tiko na draki ni bula ni bala. So na ka vaqo me da celebrate-taka. Na cava? Na me celebrate-taka kina. Ni sa se na kau vulavula. Se me na kau vulavula. O cei dau celebrate-taka, e so mada ga vei keda ka ni vavasili. Da marauta. A? Se ni me marautaki. Dau tu na vakatakilakila ni totolo. Kena ibalebale ko sega ni taleitaka na veiveisau e na bula? Au taleitaka. Io. Ia, sa me na veisau. Sa vakaturu tiko mo noa na timi na Dredre Ga Mo Cegu me na marautaka na kena sa sega. O cei sa bau caka oti vaqo me bau yaco. Kena isevu. Kena totoka me kena isevu. Kena isevu. A? E cava? Kena ibalebale ka na caka vata. Sega, ko sa tu makawa. O ko sa makawa tiko. Makawa. Io, ko sa na ka vinaka ya, ko ra dau dede. Vinaka ka vou. Sa levu na matana. Levu na matana. Sa toso na yabaki ni bula, so na gauna eda na raici keda na ilo. Ei, sa veisau mai na keda irairai. Da vakavinavinaka tiko vua na Tamada Vakalomalagi ni solia tiko na icegu ni bula kei na keda irairai qo. O koya sa kila oti tu na tiki ni siga nikua ni na vaqo tu na keda irairai. Sa tara, a tara na yaqona. O, makawa. Sa baci keirau raica sara toka ga qo vei iko. Na cava? A baci vakasabusabutaki sara toka ga, e? Sa vaka na lako valialia. Sa yaco na gauna, sa cava mai na cola kauveilatai kei na noda iVakabula. Na siga 40, na bogi 40. Da vakavinavinaka ni sa na yacova tale na veika da cakava tu na veika makawa. Io, e sa na vakalailaitaki mai. Ena vuku ni veiveisau ni draki ni bula eda sa lako curuma. O iko na tagane Tamadra Levu, kemuni na duatani. Ia, au tagane ni cakava ni ka levu. Au tagane ga niu tagane. Ia, sega, baleta ni o sa tukuna qo. O cei sa tukuna ni o yalewa? Ni o sa tukuna qo iko me sa vakalailaitaki. O kemuni sega ni o ni kila na lailai. Kua ni o biliga. Io, vale, vale, vale. Tamai Rusi. Io, mai. Vakabula tiko vei Tamai Rusi na itikotiko tabu mai Nasese. Tiko tabu na itikotiko ni ovisa. Bula vinaka Kavani. Na vakalevu sara na veiqaravi vinaka na yakavi vinaka nikua. Ratou dau sema tale tu ga mai na liga ni lawa taucoko sara. Vei Fleet taucoko sara ena yakavi nikua, vinaka vakalevu sara na veiqaravi vinaka. Ena noda veitolo ni gaunisala. Ena kena maroroi tu na lawa ni gaunisala. Dina sara. Sega wale ga ni koya, vata ga kina na veitauni, na veisiti lelevu ena noda vanua. Io. Ena vuku ni veiqaravi na nodra na tabacakacaka ni lawa. Vakabula tiko yani vei John Kumar kei Dinian Kumar. Brother. Mai na Barara Valley Road mai Sigatoka. Thank you so much for tuning in this evening. Na vakabula tale tu ga yani. Bula vinaka, brother. Bula vinaka, brother. Sa dina. Brother, brother. Na Meleni. Na Meleni kamikamica duadua e tiko mai Barara Valley Road. A tavale oti. Na kena isabolo e kau mai vei marama tau. Se bera ni dua na Meleni tou guduvia. O nanuma tu gole na nomu vale siga, ruku ni siga sa Meleni wale. Meleni me kabala wale ga. O nanuma tu yani ena vuku ni qaravi tavi. O John Kumar, e dau teitei. Meleni, ko e dua na ka tale ga e teva levu na Hawaiian popo. Sa dina. Kena ibalebale vei keda na sema tu mai na yakavi vinaka nikua, da cakacakataka na noda tiki ni qele lalai. Toka e se na noda vale, rawa ni veivuke tale ga ena vuku ni bula, ena bula vakailavo ena loma ni vale. Sa cava tu bula? Dina sara. E? Vakavinavinaka tale toka vei ira na noda veitikotiko vakayadua. Correct. So ra vakila tu na dredre na gauna oqo. So ra veiciciyaki tu na nodra vakasama. Tiko vakacegu. Donu vakavinaka. Ena oti mai na dredre. Right. Ena oti mai na rarawa. Dina sara. Ena oti mai na mosi. Right. Na ka kece e dela ni vuravura oqo, kevaka eda sotava tiko kina na dredre, eda vosota tiko. Io. Da toso tiko ki liu. Donu vakavinaka. Ena oti mai. Dredre Ga Mo Cegu, ena qai vesuki kemuni tale mai kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Tamani ka vakuri na lewe na mucegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Dina sara. Vakuri vinaka ni kabani totoka oqo na Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Drua mai. Vakadua. Na qito tale tiko na rara mai Ba. Right. Na gauna cava qo? Ena 4R Stadium, na ikarua ni siga. Oi. Ni vula mai qo. Ena donuya sara tu ga na Coca-Cola Games. Au sa na via gole sara ga na sara qito qo. Sureti kemudrau ruarua tiko mo drau na gole ruarua yani. Mo drau lai yadua mai na vokete ni bisikete. Ka lala mai vei Punjas. Keirau vinakata me keirau via totolo na kateni. Kateni bisikete. Rawa, kevaka mo drau cici. Mo drau cici, mo drau cici. Rawa. Kevaka drau fit tiko, rawa ni drau cici, rawa ni drau cici, vakatini. Kua ni beci keirau na veitacini qo. Tukuna me soli vei kedaru na vokete bisikete ka lala, io biuta mai, me taweni kina qereqere, vakatubutubu. Ori ni vinaka tiko ni vei keda ni da na gole yani vakalevu, Drua vata kei Highlanders. Ena ikarua ni siga ni vula mai qo. Qo sara ga na chance era ni davo kina o Highlanders. Donu vakavinaka. Donu vakavinaka. Se bera vakadua ni druka tiko na noda, na Highlanders, e? Na noda matatimi, se bera ni ratou vakadruka iratou. Ia, da vakavinavinaka ni qo e dua na vanua vinaka eda na laki chataki iratou kina vakavinaka na noda cauravou. Me rawa ni ratou na qaqa ena rara na 4R Stadium mai Ba. Ia, vei keda kece sara na marama tina, eda dua vata voli toka mai na yakavi vinaka edaidai, me vaka ni sa tekivutaki tale, sa vakara, era sa tekivu tale na gonevuli. Io. Ena kena tomani tu na qaravi tavi vakavuli, ni oti mai na kena vakilai toka mai na cagilaba o Vaianu, era sa lesu tale na gonevuli. Vakatale kina, vei ira na gone vuli Viti, ena yawasewase e loma, ena yasayasa na Vualiku. Sa vo qo, vo qo vica na macawa. Ni sa mai cava kina na imatai ni term, era sa vakana, io, era sa vakanamata tale ga yani kina ena veitarogi. Right. Vakatale kina na Coca-Cola Games. Dina sara. Kena ibalebale e dodonu me tiko i kea na noda yadravaki tale ga ni tubutubu ena vuku ni noda tokoni ira tiko na luveda, na vuli lesoni, na tereni sara tale ga. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Ratu Luke sa toso tu mai qo. Vakadua. Na Blue Ribbon mai na kau. Vakadua. I Ratu Luke ena yabaki qo. Tubuna. Se bera ni raivotu-taki. Oi, se bera ni raivotu. Sa na raivotu kina na qai mai talanoataki me vakadinadina. Ni sa na vore. Kena ibalebale vaka me dau liu na raivotu qai muri na. A kere vakaivolatabu-taki. Right. Raivotu sa qai on. Talatala mada Adi, 1999. Mai. Koronivuli na Holy Cross College. Me takosotaaki kina ena dua na yanuyanu. Io. Na overall girls division vei ira na gone yalewa. Right. A qaqa kina koronivuli qo na Holy Cross College mai. Right. Right. Io. Ratou a champion kina. Right. Tu vakarau tu na veikoronivuli tale so. A ya na datou kila tu ga. Grammar, Suva Grammar, ACS, era koronivuli gone yalewa, Jasper, tu qo Saint Joseph. Right. Bau tale ga kei ratou na gone yalewa mai na Aunty Cakobau School. Io. Io. Kai kidacala. Io, MGM sa qai mai kauta gona baki sa oti. Io. Right. Io, sa tu vakarau tu, ia na baki ya. A bau kalougata na koronivuli na Holy Cross. Donu vakavinaka. College mai Wairiki ni a bau mai kauta tale ga na overall girls division. Right. Na maki sara tu ga me na taura o Suva Grammar. Na maki ya. Ratou veivakakidacalataki na gone yalewa mai Taveuni. Holy Cross, right. Ni ratou mai cawaci, ratou gole mai, ratou qai mai kauta na overall girls division. Sa dina. Mai Wairiki. Mai Wairiki. Mai Wairiki. Mai Wairiki. Mai Wairiki, io, mai Taveuni. Io, qo sa vosa tiko Ratu Luke. Vakadua. Ratu Luke, toso mai, tamata levu. Io. Ratu Luke sa tukuna tu mai na yabaki sa oti. Io. Me kua ni kani kidacala na yabaki vou, ni na takoso. Ni na takoso. Ni na takoso, koso. Na toso tu ga na vuravura. Raica tiko, raica tiko. Io, na raica tiko, no sega. O na sega ni bula tu mai vuravura ko tamata levu. Io. E sa na takosotaki na tovi na Blue Ribbon. Na sega ni rawa. Baleta. Baleta sa tukuna iko na yabaki sa oti, na yabaki vou, na yabaki vou. 2026. Na veiyabaki kece e vou. Io. Vou na yabaki vou, vou na yabaki vou. Se ra susu tiko, e? Se ra susugi tiko. Se primary school tiko, ratou na kena gone qo. Right. Yeah. Qai raica. Sa ena yaco na ivakurabuitaki tamata levu. Na vakarerevaki na mataqali veisusu tiko vei tubuna qo. Ni o koya ni na veisusu vei ira na gone era na munemuneki sivia. Keitou na kevaka sa na sega ni rawa. Io. Tamata levu. Na cava na sega ni rawa kina? Kakua ni tukuna tiko ni sega ni rawa. Baleta ni o koya former, cava? Io. Dauqito, e? Io. Tamata levu. Io. Keitou na mai voli iko, keitou na voli iko, contract vakadua keitou. Me cava? Me cava? O sa na mai voli iko, mo lai. Na sega ni macala, kevaka mo dua na voli au, mo lai veituberi, ena rawata mada ga e dua na veimama kei Wainuna kei Waisau. Dua na itui kuka. Dua na itui kuka. Vakanuinui sara vei kemuni na gonevuli mai na taudaku kei Suva. Sauniu. Ena noda veiyatu yanuyanu mai Vanua Levu. Mai Yasawa, mai Koro, mai Lomaiviti. Ni na gole mai, me na mai qarava na qito levu qo ni Coca-Cola Games. Dou ka ni marau vei keda ni da raica na kula ni veilavaki. Io. Ena veikoronivuli ena taudaku kei Viti Levu, sega wale ga ni ra ciqociqo tiko na veikoronivuli levu. Ra ciqociqo tale ga na veikoronivuli. Era gole mai, da qai raica kina na talent. Right. E marautaki tale tu ga na yabaki qo ni levu na koronivuli era dola vou tu na yabaki qo. Dola vou na. Sa ra tu ena junior secondary school. Right, right, right. Ratou na wekadatou mai Tokaimalo. Dina sara. Tokaimalo Junior, right. Ratou ga mai Naitasiri. Donu vinaka. Ratou levu vica toka ya na kena gonevuli. Right. Mai na yatu Yasawa. Donu vinaka. Yatu Yasawa North, dua tale ga na Yasawa South. Io. Donu vinaka. Dola vou tale kina kena koronivuli. Kina vei kemuni ke sa ra veikoronivuli vou. Mo ni na namaki tale tu ga mai na Coke Games ena loma ni yabaki. Donu vinaka. Warai ni vinaka tu yani, ni na mai qaravi vakavinaka sara na sotasota ni Coca-Cola Games. Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesu vei kemuni tale mai kei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vinaka, sa bula vinaka tale vei kemuni na wekada ni veitokani voli mai na yakavi nikua. Donu vinaka. Vakarau tu beka mo takiva na kemu ivakayakavi. Right. Se vakarau tu beka mo musuka e dua na moli. Keke. Se vakarau tu beka mo lobaka e gusumu e dua na moli karokaro. Na cava me lai lobaki ni gusuku na moli karokaro? Na levu ni kusima. Sa levu na gauna. Right. Sa pasi ni cagilaba. Right. Sa dede o sega ni vo tovolea tu e dua na ka me vakawiwitaka na lomamu. Tuga. Baleta ni sa rui kamikamica vakasivia na lomamu, sa yaga me vakawiwitaki. I vakawiwi, tovolea tu na bula baleta na roke. Ni o kania na tebe ni gusumu, ni o raica tiko ni tebe ni gusu e dua, levu na ka dau kania. Levu na ka e kania qo na voka. Na veivasamataka, io, mai. Na veimataqali kakana. Right. Sa gaga tu mada ga na rokete. Dina sara. E tiki ni noda bula me gaga. Donu vakavinaka. Sa tu vaqo na wiwi. Right. Tovolea me wiwi. Baleta na yagoda kece, io, e lai generate taka ya. Sa ena flavor. Ia. E? Me veicurumaki na flavor. Kemuni marama tau, dou vinakata me dau wiwi na ka ni kania se me dau gaga? Au me toka na kena veimama. Right. Right? Me kua ni gaga sivia, right, me kua ni wiwi sivia, me toka na kena veimama. Ke malimali me kamica. Io, kemuni malumu se kaukauwa. Me dau maka. O iko? O yau, o koya ga e vababa. Au na draki ni bula tu vei au, au sega ni dau wasea na veika me qai me vakatau vei au. Ka ga sa vakarautaki au kania. Ke mani kaukauwa, se mani malumu, kece au tiloma na dua ga. Sa dina? Io. Me da na vakavinavinaka tiko ni vakarautaki tiko mai na veika me baleti keda. Kena ibalebale kua ni digidigi. Right. E, dau tukuna o wekadatou, o Mama, rest in peace. Digidigi cake se digidigi ra. Digia ga na buiniga, totoka na nomuni buiniga. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa qai dua tani tiko lava ena buiniga i sana qo i taciqu, i Davis, vakacava na nomu raici nomu kai? Ni o koya e marau tu na, vinaka vakalevu Aci. Io. Marau tu na cava? Na ka ni, qori dua na itovo. Io, dina. Kena rai. Right. Dina sara. Vinaka vakalevu sara kena marau tiko. Right. Eli na nomuni tekiteki. Io, e sega ni veisiga me daramaka na tekiteki. Tukuni vua, kakua ni daramaka tale na tekiteki qori. Ni o daramaka na tekiteki, mo daramaka ruarua. E sega ni dua e lewa na noqu daramaka na itekiteki, se cava ga. Sega ni dua, tabu ni noqu bula. E dina sara, e levu vei keda eda sa guilecava tu na keda irairai dina, vakabibi vei keda na turaga, na cauravou. Me lesuvi tale mai na veikocikoci makawa me baleti keda, vei ira na gone yalewa, na kena rairai vinaka toka na buiniga. Ena veivanua eso eda veiqaravi kina, da vakavinavinaka na yabaki sa oti sa rawa toka na Adi Senitua. Io. Vica na gone yalewa ya ratou buiniga toka, dua na gone yalewa ni Vanua Levu, mai Vaturova, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi marama tau. Vata ga kina e levu sara vei keda, da raica tiko na gauna qo i tauni, sa levu era sa kauta lesu tale tiko mai na ikocikoci. Io. Ni marama dina. Levu sara, levu sara. Right. Vakabibi ira na luveda, e? Ira sara ga na gone vuli. Right. Dina kina na vosa, dua na gauna da dau rogoca toka, e? Io. Ni history will repeat itself. Dina sara. Da raica kina na, qo na ikotikoti sara ni nodra na, noda marama. Right. Ena dua na gauna, e? Noqu bo. Ena dua na gauna, e? Sa vakalesu lesu tale mai. E cava qori? Sega, io, tamadra lailai qo. E? Da qai vakasamataka ya, dua na ka dina ya, no? Right. A cava drau veibutuyavutaka tiko? Da vakasamataka, io, ni so era koti. Right. E lai biu tu na, cava ko na vanua ni museum. Sega, ina auction. Io. Lai auction taki na ulu. E? Lai auction taki na ulu. Kevaka me auction taki na ulu ni nomu kai, ena vica? Me lewa ga. Qo na ulu solevu. Io. Right. Sega ni ra, sega mada ni ra ni volia rau, ira lai auction tiko qori. E sega ni volitaki va ulu. Io, right. E volitaki sara va qapoqapo. Qapoqapo. Vale ni vinaka tiko yani vei keda ena yakavi vinaka nikua ni da na maroroi tiko na noda itovo kei na keda irairai dina. Right. Na kawa iTaukei. Vale ni vinaka tale tu ga yani vei kemuni na sema tu mai ena veiyasai vuravura, na vakabula tale tu yani vei rau na Racule. Oh. Family mai England ena yakavi vinaka nikua mai UK. Vale ni vinaka tu yani vei Kabani mai Tomuniqio, vinaka vakalevu sara na sema voli mai. ena yakavi vinaka nikua. Vei kemudou kece sara na draiva ni minibus mai Korovou, na vakabula tiko yani vei tamai Kini. Draiva ni keria levu mai Lodoni, vakanuinui vinaka ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi vinaka nikua, vata kei na vei kemuni kece sara na dau vata voli tu mai ena loma ni tolili cava ga na basi ni gole cake i Lomaivuna. Vakabula vinaka vei turaga tau Emosi, vei draiva tale ga turaga tau Seni. Right. Vei kemuni na wekada ni gole cake vaka i Vunidawa, Lomaivuna, Lutu, Wainibuka, vei kemudou mai Naqara. Right. Dou bula vinaka mai na Korovatu, Naluwai, era gole vaka kina Korosule. Dina sara, dina sara. Dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka na veiqaravi ena yakavi nikua, ena vua kece na tikina vakaturaga. Ia. Dou bula vinaka na cross cut na Volokani. Isa. Ni bula vinaka sector 1 kina sector 8 mai Lomaivuna, ni bula. Oi, na Epsta mai Vati. Mai Navolau, o ratou na lewa moli, dou bula saka. Sa dina. O Epsta mai Vati, e draiva tiko ni basi mai Okaladi. O. Lewa Kavika. Lewa Kavika, qori Lutu, Wainibuka. Donu vinaka. Au vakabula tale tu ga na Chilling Center ena Luai vata kei ratou mai na wekada tu mai na Baitavo. Right. I Taikadua, Vatukarasa, o Nameka vata kei ratou mai Natuva. Right. Au vakabula tale tu ga vei kemudou Tonia. Io. Ni bula vinaka na wekada sema tu mai Taivugalei. Fan taki iko sara ga, Aci. Na cava fan taki iko kina? Fan taki noqu Aci sara ga. Na cava, na cava ni turaga ni Vanua Levu, turaga ni Wainunu, qai kila kece vakadua toka na veikorokoro taucoko. Ai. Ni vuli mai cake ya. Na turaga qo e, koya e bau tiko vinaka tale ga na sisi. Na sisi. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua, Super Tuesday. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ora ni vinaka tale vei kemudou na sema toka mai na koro, na vakabula tiko yani vei kemudou na tavalequ o tavale Navi. Turaga ni Lomaiviti qo, sa turaga ni koro tu mai na koro, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani vei kemudou kece sara, vei tamata levu Barka. Barka. Vata kei na draiva ni FU Triple Bar. Na basi ni Ravindra Transport, vei Sosi, kei ratou kece sara na lewe ni pasidia. Otioti ni basi tiko e RKS ena yakavi edai. Sa vagolea tu yani na vakanuinui vinaka levu ena vuku ni veisemati ena yakavi nikua. Oi, vei Irani. O, Irani, toso tiko ga na veika eso me baleta na ivalu mai Irani, da raica ni sa vaka me yaco dua na veidinadinati ena kedrau maliwa. Io. Na Vanua Levu Amerika vata kei Irani. Io, o Irani na macawa sa oti da raica ni vaka me sa tukuna o koya ni sa lusi o Amerika, e? Ena vuku ni veidinadinati oya. Ra sa marau. Rau bese rorotu ni veilusi. Rau sa, rau bese rorotu ni veilusi. Na vuku ni nodratou sa vakarewa kuila ena loma ni nodra siti levu, ena nodra tukuna ni sa, cava qo, ni sa caka sara na kena iyaloyalo. Io. O Donald Trump vaka me sa viritaka mai na kuila vulavula qo me caka tu vaka na AI. O. Ia, a toso tu ga na veitalanoa ena vuku wale ga ni nodra veivakadidike o ira na iliuliu ni noda veimatanitu vata kei na Amerika, kei na veika eso eratou veidinadinatitaka tiko vata kei na matanitu Irani, vata kei na Isireli, ena vuku ni veika eso me baleta na veika sa yaco tiko ena gauna oqo, me vaka da rogoca tiko ena news, ena monalivaliva, vata kei na da rogoca tiko ena retio, ena vuku ni keitou da kalougata. Yabaki sara ga mai qo. Mai. Tou sa na toso. O cei so? Qo tou vaka. Toso i vei? Tou toso i Australia. Right. Rugby World Cup. Sa toso mai vakavoleka, Adi. Oi. Sa caka ga qo i Australia. Rawarawa. 27. Rawarawa. Vakadua, vakadua keitou kea. Passport. Vakadua. Tou qai saga ga na nodatou dui passport kei Dredre. Io. O na dua na kena kava barrel. Right. Cava sara. Tou sa saga toso. Kemudrau dua vata ga na nomudrau passport. Sega ni rawa, ni keirau duidui na tamata. Io. Oi, okay. Sega ni dua ga ni rau passport. Sega, me koya taba i liu, iko taba i muri. Kemudrau ga vata kei nomu yaca. O cei, noqu yaca mai, o, sa na vakabula tiko yani noqu yaca mai Korovou. Io. Me qaravi tiko na tamata ni. Io, o, vakabula tiko yani vei noqu yaca. Isa qo ratou na via gole tu i Niusiladi. Io, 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 io. Na nodrau a sota vata kei na matatimi ni Drua, vata kei na matatimi ni Crusaders. Right. Na gone ya mai sota kina o Drua vata kei Hurricanes. Io. Ena rara na HFC. Io. Right. Otioti ni qito. Otioti ni qito i Viti. Io. Me lade cake na kota. Me lade cake na kota. Io. Sa qai ratou mai qito gone kea na matatimi ni Hurricanes. O ratou qo ni, qo noqu yaca mai na Vunisole. Na Vunisole, na turaga levu na Vunisole na Waibuta. Ratou gole tiko mai na veitokoni vei Sano Elia. Elia Canakaivata. Ratou gole tiko mai kina ena vuku ni veitokoni ena veivanua kece kina qito. Ratou gole kina. Dua na van mai na Vunisole, gole mai Suva. Me ra mai veitokoni vua na matatimi ni Drua. Kevaka mo sarava dua na video viral na yabaki ya, na sota kei Hurricanes. Io. Dua na cauravou vakasisi seni vaqo, matadratou na gone yalewa ni Toga. Io. E sara ga o noqu yaca. Noqu yaca ko Mika. Sa dara sara ga vaqo maliwa. Da, maliwa me dua na tomani uneune levu. Ai, levu na tukutuku. O ratou na levu, o ratou dadalisi mai sikisiki. Io, keitou na ratou. Io. Ni susu tiko na rara na siga. O ratou sa. Na gauna sa qai oti na qito ya, sa qai qualify na matatimi ni Drua me lai kota. Io. Vata kei na, io, vata kei Canterbury Crusaders. Sa qai ratou tiko mai na koro, na cauravou qo, no qai yaco bika sa qai yaco yani dua na qiri vua, ni sa qiri tiko yani na Viti FM. Io. O na yaco tu kina na VCCV, na tiko kece soli na tikiti. Io. Na promotion, e? Io. Caka tiko na, qai sa tukuni yani vaqo sa qiri yani e dua vei noqu yaca. Noqu yaca bika ni rau sa na curu vata kei dua na cauravou o Rava. Mai na Vunisole tale ga, vaka me ratou lai support-taki Elia Canakaivata. Sa na sponsor-taka na Viti FM na nodrau tikiti, me rau sa na lai sara qito e Canterbury. O cei e qiriti rau? O Mika Qalobula. E dua na qiri gole sara ga ni, ai, na ka tou talanoa kina. Io, io, io. Io, qo e dua e prank call-taki ratou, io. O Mika Qalobula qo Viti FM, kemudrau sa laurai tiko. E dua e sa vakamau iko. Vakamau au. Me sa lasutaki rau, prank-taki rau. Prank-taki rau. O drau sa na gole i Canterbury, ka ga i va, mo drau vakarautaka na nomudrau bag, drau wawa tiko ga mai Korovou, na vakamacala. Io. Drau wawa tiko ga mai Korovou, ka kece sa set. Keitou na qai gole yani pick up. Me qai toso vakadua i Nadi. Dua na ka levu. Sa kila kece vakadua na Tailevu, Northland, Bulltown, Deanstown. Me bale, ni o noqu yaca e ratou na FA. EFL, e? Na EFL mai Korovou tiko i valenibula. Kena ibalebale, kena ibalebale ni valenibula. Era sa kila tu na italanoa ni sa na vakarau vuka o rau na macawa tarava ga ya ki New Zealand, vata. Me ra mada ga na vakayadra. O laki New Zealand. Ya. Sa dina. Volitaki na bulumakau. Me caka rawa ga kina na nodrau passport. Kena ka totolo, ko na passport caka ga nikua, tarai nikua. Koya e Saulevu. Ko Saulevu. Okay, au ko prank au sa dro rawa. Wa, wa, me oti na talanoa. Sa qai vavarau tu noqu yaca na siga Vakaraubuka, na bogi ni Vakaraubuka, me ratou vuka sara ga na mataka ni Vakarauwai. Io. Na qito caka na yakavi ni Vakarauwai. Right. Vavarau tu noqu yaca i Korovou tiko kina Ululala Bar. Io, io, io. A, beka na isulu. Beka na isulu. Beka na isulu ka kece, qai na oti noqu yaca na vakabulusa ni tavale ko Savi. Qai rogoca vakavukavuka, rogo, vunitaka tiko na ka ya. Rogoca vakavukavuka, ni o Mika sa vakarau gole sara ga me sa na vuka i New Zealand. Ka qai ra gole ko, qai ra cava na beki ni Canterbury noqu yaca. Sa peki tu na beki. Noqu yaca sega ni tukuni tiko vei watina. Tara ga ko na beki, ko na tavu bulu ka levu, tu na wai. Io. Tu ni kece vakadua na isulu. Me kua ni lako. Me kua ni lako. Sega, noqu yaca lako mai, lobaloba kece na isulu, loma ni beki tale kece. Io, me qai valiligi mai loma ni beki. O, vei, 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 vei. Dreke mai ko na beki. Nona dreke mai ko na beki, dreke mai sa mai wawa tu na Ululala Bar mai Korovou. Io. Nona mai wawa tu qo, mai na 10 na kaloko, 10 na kaloko. Waraka tu qo na band ni Viti FM. Io, me lai pika o koya. Io, o Rava qai sa sega ni gole. Sa rau veitalanoa kei watina, me sa na sega ni gole o Rava. Sa na gole ga o Mika. Sa mani gole mai o Mika. Na mai veimusu tini veta ni. La, la, Vitalia, Rava, yau na toso qo, na toso ga. Io, na tukutuku sa rogo tu na Northland kece kece. Ni rau sa na gole na siga Vakarauwai. Rau gole, qo koya qai lutu kina na vodovodo. Right. Lutu kina na vodovodo mai vei ratou na Fiji Airways. Io. Kua ni leqataka na nomu otela kevaka o gole, na vakarautaka tale ga na Fiji Airways na vanua kece mo dou na lai vakaicili kina. Sponsor na Viti FM. Gole yani, gole mai. Sponsor-taka na Viti FM. Right. Sa gole mai o koya wawa tu ya, sa lai 3 na kaloko mataka lailai, 5 sa dua na minibus ni Viti FM gole yani, au sa vaqo. Tau, qo sa vaka na gole na bus, me bula ni vaya, e. Kevaka me gole vaqo i Nadi, me romi me gole mai Suva. Io. Mo gole Suva i Korovou. Lesu tale na beki Canterbury. Sa lesu tale na beki Canterbury qo. Me lesu tale na Wilson. Sa Siga Tabu. Siga Vakarauwai, Siga Tabu. Siga Tabu. Sa lai qaravi kina na lotu, suka mai na lotu. Qai sa gade yani ko na tavale i Rava. O Pio. Me sa gade yani o koya. Me sa lai tukuna vei ratou na gone, tu gole o Momo. Sa lesu mai i Niusiladi vata kei na chocolate. Na nona gole yani o koya, ratou sa gunu yaqona tu ga o Rava vata kei. Vica na kaloko na toso? A? Vica na kaloko na toso? 3 na kaloko mataka lailai. I Korovou. Vosota tu o koya. Katina. Sa lai yaco na Siga Tabu ya. A kavi, sa kila tiko o ratou. Pasi na kaloko na bua. Gole yani o Pio ya me sa lai gunu yaqona Siga Tabu. Rau gunu yaqona vata sara tu ga o Mika vata kei Rava. Sa cala na lako. Gole yani o koya. Dru tale sara, chocolate, chocolate, chocolate. Sega ni dua na chocolate tiko. Sa dede tiko na nodratou gunu. Sa qai kila o Pio ni rau sega ni gole ruarua i Niusiladi. Sega ni dua na lako i Niusiladi ya. Sa qai taki mai na misini vuivui. Me rau yadua na bilo levu ena siga. Sega vakadua ni rau tukuna rau. Na rau sa qai vaka me rau sa qai kataki au tu mai. Vaka me, no, au a prank call taki rau. Sinai nomu taga. Sinai nomu taga. Sa qai post taki na Facebook. Na gone post. Sa dina. Post na Facebook, sa qai post kina Facebook. Au sa qai sega dua na gaunisala mo veitaratara kina vei iratou. Ni sega ni dua na veisisivi e qarava na Viti FM me baleta na golegole ni. Qo e dua beka vei iratou na gone mai Rotesa. Baleta e vuca ga mai na yaca. E dua tu beka na gone Vunisa se dua. Io, dua na gone kea, io. Ya, me da dau qarauna na mataqali qiri vaya. Dina sara. Ni o rau na veiqito kece ni rua vaka me rau manumanu tu ni matasara qito ya. Oh, right. Io, ko rau kama sara tu ga va na railings ko va na stadium. O rau sara ga rau kama tu, o rau tu na toga, e ni toga mai muri o rau. Sa qai tukuni gona me rau sa na gole. Sa ikavica vata ni Easter Friday sa da qai va na doku yaqo. Io. Sa bera tu ni rau vosota ko na. Ai, ni volitaki na kena bulumakau. Volitaki na kena bulumakau. Me saumi ga kina na passport ko caka ni ko, tara ni ko. Ia, kevaka me rau sa kila na tamata ya. Io. Me sa vunite koya vakadua tu. Me yaco mai na gone, me yaco mai na gone. Se bera vakadua ni kilai. Se bera ga ni kilai, o cei e prank call. Qo na qai tatauna ga na, se bera ni na cavuka na kena icegu, na qai tukuna mo qo na koya ga prank call tiko. Dere mo sa mai cava na ka vinaka nikua, da qarauna vakavinaka na veiqiri eda ciqoma, da qarauna vakavinaka tale ga ke so e tukuni tiko yani, so na vakarau vakau tiko yani na nomu sede. Ena yakavi vinaka nikua. Vakadua, ka ni veimasi. Io? Vakadua ka ni veimasi. Mo tiko mai na veimasi, vuka mai dua na sede tu qori, e pa sa mada mai na naba qo. Veivuke. Se bera mada ga ni caka na veimasi. Sa veimasi. Me vuka rau na sede. Vuka rau na sede. Ya, da na qarauna vakavinaka na veika sa yaco tu na monalivaliva. Ena gauna qo. Dredre Ga Mo Cegu, ena qai lesu vei kemuni tale mai ena siga ni mataka. E o Vika Kalabula. Elena Domoni. Na Wele Sara Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua.